ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหลฮัลโหลHey guys, ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ยโอเคครับผมนี่คือการสปอยนะครับผมอ่า ใครที่เข้ามาตอนนี้นะผมถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับผมที่ได้ดูวันพัทก่อนงานจริงนะผมเพราะว่าผมไม่ใช่ Official Live นะครับผมก็เลยสามารถที่จะเปิดเผยสิ่งนี้ได้นะครับผมใครที่ดูอยู่หนึ่งคนสวัสดีด้วยนะครับมาดูคือใครนะฮะนี่นะครับผมนี่ก็คือ Official Live นะครับผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ Official Live นะครับแต่ก็วิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่หลุดออกมานะครับผมจากเรียกว่าอะไรดีก่อนการเปิดตัวนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวนะจอผมมันเป็น21:9นะมันก็จะงงๆหน่อยโอเคประมาณนี้นะโอเคนะครับผมสวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็คือผมเนี่ยไม่ใช่ Official นะครับผมไม่ใช่ Official Live เนาะก็ผมก็เลยสามารถที่จะเปิดเผยนะครับผมคลิป Official ที่หลุดออกมานะครับผมของวันพัท6ไม่ใช่วันพัท7ได้นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เรียกว่ามันหลุดออกมาเนาะสำหรับวันพัท7และ7 Pro นะครับผมจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าใครรู้จักสกินมือถือที่ชื่อว่า D Brand นะครับผมก็จะเป็นสกินที่แปะเคสแปะตัวเครื่องของต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการปล่อยตัวสกินของทาง OnePlus 7 Pro ออกมาแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมใน Official YouTube D Brand นะครับผมก็จะเป็นสกินแปะมือถือนะผมแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Official ของเรียกว่าวิดีโอเปิดตัวที่จะมีในงานแน่นอนแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็จะเผยให้เราเห็นถึงสีดีไซน์ต่างๆนะครับผมรวมถึงในส่วนของกล้องหลัง3ตัวการวางตำแหน่งแฟลชและกล้องต่างๆนะครับผมก็มีมาให้เราดูด้วยนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมในตอนนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูไลฟ์สดจริงๆกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูบนอีกทีนึงก็จะเห็นว่ามีกล้องป๊อปอัพมีลำโพงอยู่ด้านบนนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจสำหรับ OnePlus 7 Pro เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของลำโพงที่ทำให้แนบชิดกับตัวหน้าจอไปได้เลยนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของจอที่จะมาเป็น90 Hz แบบ OLED นะครับผมซึ่งในตลาดเนี่ยยังไม่มีใครที่ทำออกมานะครับผมเป็น90 Hz OLED นะผมก็น่าสนใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะผมก็จะเป็น OnePlus
เจ้าแรกที่ทำออกมานะผมเป็น OLED 90 Hz นั่นเองนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมทักทายกันได้นะครับผมโอเคนี่นะครับผมก็เดี๋ยวไลฟ์จริงน่าจะมาแล้วแหละนะครับโอเคตอนนี้เริ่มเปิดตัวแล้วครับเราไปดูไลฟ์จริงกันก่อนนะครับ and also thank the T-Mobile team members that are here today because we could not have done it without you guys. So the response to 6T I think spoke for itself, and also we believe it showed that our focused premium flagship only approach has worked, and it's allowed us to be competitive in what is still probably one of the most competitive categories, you know, not just in consumer electronics, but in any consumer category in the world. And so I think it's a good validation for us. In addition, for the team at Oneplus, some of you guys may know this, but actually last year during our last launch, we moved the team from San Francisco to here in New York. And we also opened an office in Seattle, and we've continued to kind of build up our organization and build up our capabilities. It's funny, some of you guys know this that have visited our New York office, but actually since we've moved, we've actually outgrown the office twice, and we're in the process right now of trying to find another office. So for any of you New York guys that are in commercial real estate, come find me afterwards, because I'm trying to find another office right now as we speak. But it's funny, to stay on the subject of offices, here's a photo that I wanted to put up here today because I think it has some meaning. So this is our CEO, Pete, and our headquarters on day one. So this is over 5 years ago. And the reason I wanted to put this up is because back to the subject of mission, right? And a lot of you have been with us since pretty much the start. Right? And again, today for us is about the mission. And what is important, especially about today is smartphone we've made, but we believe it's the best smartphone you're going to see this year. Okay? So without further ado, very excited and proud to show you guys the OnePlus 7 Pro. โอเคครับผมเขาก็จะเปิดตัว OnePlus 7 Pro นะครับนี่ก็คือวิดีโอที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เลยนะผมวิดีโอเดียวกันเลยนะครับก็มันมีการหลุดออกมาก่อนเนาะก่อนงานนะครับใครที่ติดตามเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเราก็จะมีอะไรแบบนี้มาให้ดูกันก่อนเลยเพราะว่าเราไม่ได้โดนซัพพอร์ตจาก Official นั่นเองนะครับจะมีสีฟ้านะผมอย่างที่บอกไปแล้วก็นี่ก็คือลำโพงนะครับผมแล้วก็จะมีกล้องป๊อปอัพเมื่อกี้เห็นแบบแล้วก็จะเป็นสีน่าจะเป็นสีดำนะผมสีดำเทานะผมแล้วก็อีกสีน่าจะเป็นสีทองนะเมื่อกี้วิดีโอที่เราให้ดูกันไปนี่สีดำเทานะผมออกดำเทาแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินนะครับAll right, so I mean, we really think this product's the real deal, and there's been a tremendous amount of attention given to the care and precision that's gone into this, and we really believe it's a great device. And first off, starting with the design. What you're going to see เรื่องแรกเขาจะมาพูดถึงเรื่องของดีไซน์ใหม่กันก่อนนะครับผมก็ all new and tapered on both edges, both front and the back, and basically what that means is there's when you put your hand across it and you feel it, there's basically no edges.And it's really a true representation of the OnePlus design philosophy. When you break that philosophy down, it basically comes down to doing one thing. เขาจะไปพูดถึงการดีไซน์นะผมว่า power and performance as you can, and putting it in an ultra slim device that looks great, เข้ากับมือ feels great, and basically รู้สึก disappears in your hand. ได้ดีนะครับผมแล้วก็มีการดีไซน์ที่ดีนั่นเอง is what's on the front. นี่ก็คือจะเป็นโค้งหน้าโค้งหลังคล้ายๆกับ Galaxy S10 Note 9 S9 แบบนั้นนะครับผม S8 อะไรแบบนี้แต่ว่าขอบด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าบางมากๆนะครับ philosophy, which you guys are familiar with, which we talk about a lot. And we knew there would be a point where we'd have to apply that philosophy to the display to match that and be able to keep up with the performance and the speed that our devices were having. And this is something that we've been thinking about for a couple of years. And actually, back in 2017, we started the process and started working with one of the leading display manufacturers in the world to co-design อันนี้เขาพูดถึงหน้าจอนะผมว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับ This type of step is a big deal because it requires a lot of R&D investment up front, a lot of time, a lot of investment. Okay, there's probably some risk when you decide
to put out a display that may cost 2 to 3 times as much as some of the other leading flagships. But I think you guys know us well enough to know there are probably two principles that we generally think about when we think about product. One is we're not necessarily going to do anything to be first or different for the pure sake of it, and you hear us say that a lot. The second thing is if we're going to introduce new technology, it has to deliver a superior user experience. And based on that, we weren't really worried about whether this is a risk or not because we knew it would be worth it. And today, what you guys will see is อันนี้เขาก็จะพูดว่าติ่งหยดน้ำที่เขาเคยทำเนี่ยใน 6T เนี่ยได้หายไปแล้วนะครับผมแล้วก็ขอบล่างถือว่าบางมากๆนะครับ Full AMOLED นะครับก็ไม่รู้ว่าอันนี้ Samsung ผลิตให้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม that experience essentially, right? It matters for everything. And so on this device, it's our largest display yet, 6.67 inches, and it has an incredible screen-to-body ratio of 93%, over 93% actually. But something that's important is we haven't really changed the overall footprint of the device. นี่เขาก็บอกว่าหน้าจอเนี่ยมีขนาด 93% ของทั้งหมดของพื้นที่นะครับผมก็คือว่าง่ายๆว่ากินพื้นที่ของมีส่วนที่กินพื้นที่หน้าจอเนี่ยน้อยมากๆนะครับ an in-display fingerprint sensor in our screen unlock technology. แล้วก็อันนี้ก็จะมีการใช้ในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมในหน้าจอนั่นเอง and it's 0.21 seconds to unlock. So that'll be the fastest you'll find in the industry right now. นี่ใช้เวลาแค่ 0.21 วิเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ถึง1วิหน้าจอก็ปลดล็อกแล้วอันนี้เขาจะพูดว่าตัวโปรเนี่ยใช้หน้าจอความละเอียดที่ 2K นะครับผมซึ่งจะทำให้ชัดกว่าหน้าจอทั่วไปนั่นเอง It's not just about it being clear. It's about everything else that happens in the experience. อย่างที่บอกไปก็จะทำให้คุณได้ประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นหน้าจอเขาเป็นที่สามารถรองรับ HDR 10 plus ได้ด้วยนะครับผม10 บวกนั่นเอง So anything you watch on those platforms will be really engaging, vibrant, and will have unrivaled details. Speaking of details, and we talk about this a lot, the details matter for us. Something new we're adding on the 7 Pro is something we're calling the horizon light. And basically, for notifications, when your display is off, อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นแสงการแจ้งเตือนรอบๆขอบจอนะผมก็จะฟิลถ้าใครเคยเห็นพวก S10 S9 พวกนี้ก็จะมีนะครับพวกโน้ตอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนรอบๆขอบนะครับรอบๆขอบตัวเครื่องของจอนั่นเอง And also we've improved night mode. So basically the screen will adjust on two things. อันนี้ก็จะเป็น Night Mode 2.0 ก็คือจะเป็นแบบว่าทำให้ส่องสายตาเรามากขึ้นนะครับผมในส่วนของการทำให้แบบลดแสงสีฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ We've also received the highest possible rating you can receive from DisplayMate, the world's leading แล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างที่ DisplayMate เคยออกมาพูดนะผมอย่างในคลิปที่เราได้ทำไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการพูดถึงว่า DisplayMate เนี่ยได้ชื่นชมจอของทาง Oneplus 7 นะครับผมว่าดีมากอยู่ในเกรดแบบ A บวกเลยนะผมก็จะเท่ากับพวก S10 อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะพูดถึงว่ามี contrast ที่ดีนะครับผมแสงก็ดีเช่นกันอะไรแบบนี้นะครับ So there's one other important thing on fluid AMOLED display, and we use the word breakthrough before, right? That's the word. If I'm going to say that, I have to back it up, right? What are we probably can get a feel for the fact that the display is pretty impressive, but there's one feature on AMOLED display that I want to take a little bit of time to talk about. It's up here. นี่เขาก็จะบอกว่าหน้าจอเขา 6.67 นะครับผมแล้วก็นี่โหเป็นOLED ที่ 90 Hz นะครับผมอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ 90 Hz นี่เป็นตัวไหนเอ่ยน่าจะเป็นตัว Pro นะครับ Basically, if you have to sum it up, what it means is นี่เขาจะเปรียบเทียบ 60 Hz กับ 90 Hz นะครับผมว่า 90 Hz เนี่ยทำให้ความลื่นไหลในการที่จะทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้ลื่นกว่า
นะครับผม It's something that ได้ลื่นกว่าตัวที่จะเป็น60เฮิร์ตซ์แบบจอทั่วไป60เฮิร์ตซ์เนี่ยก็จะมีจอตัวท็อปทุกตัวในตลาดตอนนี้นะผมก็จะเป็น60เฮิร์ตซ์ทั้งหมดเช่น Huawei P30 นะครับผม Pro อะไรก็แล้วแต่ S10 S10 Plus หรือแม้แต่ S10 5G ที่ไม่ได้ขายในไทยก็เป็น60เฮิร์ตซ์นะครับนี่เขาก็จะเลื่อนให้ดูว่าลองดูความสมูทนะครับผมว่าจอเนี่ยมันสมูทกว่า60ยังไงนะครับผมซึ่งมันน่าจะเป็น OLED 60 Hz นะครับผมซึ่ง OLED 60 Hz เนี่ยเรียกว่า Oneplus เป็นเจ้าแรกจริงๆนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนี่เขาเทียบกับ S10 นะครับผมจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยเป็นของ Samsung เลยนะครับด้านขวาเนี่ย S10 ก็ยังมีหน้าจอที่เป็น60 Hz อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น90 Hz ตัวแรกของโลกนะครับผม World First นะครับผม2K 90 Hz AMOLED Display นะครับผมเป็น OLED นะครับ to have a 90 Hz Quad HD panel that's an AMOLED display. And so again, once you have a chance to experience คนดูตอนนี้ด้วยนะครับ we honestly ทุกคนเลยนะครับ very very tough to go back to anything else. ก็ประมาณว่าถ้าคุณใช้ 90 เนี่ยคุณจะไม่อยากกลับมาใช้ 60 ต่อไปนะครับ I want to take a little bit of time to go kind of below the surface and tell you kind of what's the performance, the camera, and everything that's super important here. So I'd like to invite to the stage now the OnePlus 7 Pro's product manager, Zach Zhang, to talk to you a little bit more. นี่เขาเป็นการเชิญแมเนเจอร์ของOnePlus 7 ออกมานะครับผม OnePlus 7 Pro Thanks, Kyle. ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีน There's indeed ทั้งนั้นนะ one under the เพราะบริษัท surface. เป็นบริษัทจีนนะครับ Starting with our front-facing camera, it's the best selfie camera we've ever made. นี่เขาจะพูดถึงกล้องหน้านะครับ It's motorized. Beneath the display is a กล้องห 16 น้ามีความ megapixel ละเอียดอยู่ที่ front-facing 16 ล้าน camera. นะครับผม And when you need it, แล้วก็ it slides out in just half a second. ใช้เวลาในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยเพียงแค่ But it also needs to 0.53 ไม่ถึง be 1 วิ really นะครับผม durable. ประมาณ You know, whenever there's เกือบ moving parts, ประมาณ there's ครึ่งหนึ่ง always ของ1 วิ concerns เท่า about นั้นเอง durability. Look, it's durable. And watch this. โอเค อันนี้คือเป็นการวัดน้ำหนักนะครับผมโอ้อันนี้คือทำอะไรเอ่ยอ๋อโอ้เอากล้องไปเกี่ยวนะผมเป็นการเทสว่าป๊อปอัพคาเมราของเขาเนี่ยแข็งแรงมากจนสามารถยกของที่น้ำหนัก47เมื่อกี้47เท่าไหร่นะได้เลยนะครับผมก็คือแม่งไม่พังง่ายๆแน่ๆอ่ะไม่ธรรมดานะครับ Yes, we really tie a 49 pounds weight to our front camera. If it can survive that, it can certainly survive your pocket. We also designed our front camera to be reliable and continuously tested over 300,000 times. That's like opening the selfie camera 150 สำหรับ times a การ day. ที่เขาเทสซึ่งเราไม่น่าจะกางกล้องหน้าออกมามากขนาด We นั้น actually นะ shot a 12-hour-long video. Now it's live on our YouTube channel, and you can. It's just as fun as it sounds. You can watch the selfie camera open and close for 12 hours straight. And we would have made a video even longer had it not been for the YouTube lens limit. You can rest assured that this camera is built to last. Our engineer thought about everything. The OnePlus 7 Pro even detects when the phone is in free fall and automatically retract the camera at even the slightest slip to protect it from the accidental drop. เป็น detect ในตัวของการตกนะครับผมว่าเวลาพอมันตกเนี่ยกล้องจะถูกหุบลงไปทันทีนะครับเหมือนที่ทาง Oppo หรือแบรนด์ต่างมีการทำสิ่งนี้ไว้นะผมก็พอเวลามันรู้ถึงการล่วงเนี่ยมันจะหุบเข้าไปทันทีนะครับ And when you turn over the OnePlus 7 Pro, you will notice that everything is all new. นี่เขาพูดถึงกล้องหลัง3ตัว We're introducing a brand new triple camera system. It's the most complete and capable camera we've ever delivered, taking you from ultra wide to normal and to up close, all without losing image quality. You will see photos that are natural, engaging, and rich with details. To put it simply, we built a camera for every moment.
The main wide-angle camera has a state-of-the-art กล้อง 48 อันตราไว megapixel นะครับผม half-inch อ๋อ sensor. no เป็นกล้องวาย The surface area of the sensor กล้องหลัก alone is นะครับผม over ใช้เซนเซอร์ของ 29% Sony larger IMX than the 586 previous device. นะครับ And each individual pixel is almost ก็จะเป็นการพูด 70% ถึงใน larger, ส่วนของ which means the camera on the เรียกว่า 1.7 พิกเซลที่ Pro เพิ่มขึ้น gathers นะครับ greater amounts of light resolution and detail than ever ก็ before. จะบอกว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ And ผ we're มใน working ส่วน with ข a อง high แส resolution งรายละเอียด sensor. ต่าง You also need a lens that's ๆ advanced อันนี้ก็พูด enough ถึง to resolve even the มีทั้งหมด finest details. 7 เลนส์ Our นะครับ engineer craft a more advanced 7-element lens design, เจ็ด which ชั้น offers ประมาณนั้น increased performance over our previous 6-element design. อือฮึ With a f-stop of 1.6, the 7P lens มี gathers ความ more ละเอียด light ที่ than 48 ล้านพิกเซลนะครับผม F The อยู่ new ที่ main lens also comes 1.6 มี equipped with กันสั่น optical อยู่ในตัวเลน image ด้วยนะครับ stabilization, which allow users to take clearer low light photos and more stable videos. Now, here are some ทำให้การสั่น shots taken วิดีโอ with the ดี main ขึ้น camera, and check it out. Whether it's wildlife, portraits, or landscapes, the results are simply incredible. อ่า Also new to the 7 Pro is a ต่อมา secondary ก็จะเป็น telephone lens with a กล้อง 3-time เทเล obscuration นะครับ and ผม OIS. ความละเอียด 8 ล้าน With a fast คูณ 2.4 นะครับ aperture lens and an 8 F อยู่ที่ megapixel 2.4 sensor, มี you กั can น get สั่นเช่นกัน closer to the detail that matter without compromising on overall image quality. In fact, you จ can ริ get งๆต่ำไว้ close ต่ำกว่าที่ดู without getting ก่อนอันนี้นะครับผม close. And finally, we have a third ที ultra นี้ wide มา angle พูดถึง lens with กล้องอันตราไวด์ 117 ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล เอ้ยจริงๆไม่ It has ต่ำกว่า ถูกแล้ว f2.2 aperture lens with กล้อง autofocus ความละเอียด compared to a 16 ล้านพิกเซล 16 นะครับผมมีมุมมอง sensor. ความกว้างที่ Great for 117 อง group ศา photos and landscapes, or when you ก็ simply need to เป็น capture การจะพูดว่า everything. เก็บรายละเอียดได้ดี With ขึ้น an ultra กว้าง wide ขึ้น angle, อืม a standard lens, and a telephoto lens with 3-time zoom, อ่า you have 3 separate lenses in one seriously capable camera. It's an entire camera bag that fits in your pocket. Just check out how detailed the photo is. You can see each individual strand of the facial hair. นี่เขาพูดถึง And of course, you can just tap ดีเทลของ and change your หนวด perspective. ของผู้ชายคนนั้น And on the software side, we're introducing a And powerful Ultrashot. algorithm called Ultrashot that works behind the scenes to bring you ส clearer วัสดีคนดู photos. ทุกคนด้วยนะครับ And Ultrashot use smart HDR พูดคุยกันได้นะครับ to better preserve highlights and shadow details while อันนี้ก็ producing จะเป็น a natural image น่าจะเป็นการรวมหลายๆช็อต scenes with นะครับ high ผม contrast and หลายๆช็อต particularly นะ tough ฮะ lighting ให้มั are น handled with ease. มีแสงมีอะไรที่ดีขึ้น Ultrashot ดูเป็น also ธรรม deploys ชาตินะครับ pixel ผม beaming technology, combining several adjacent pixels together to produce clearer เป็นการ photos เอาภาพ with เหมือน better มา low light รวมกัน results. นะครับผมทำให้ถ่ายได้ All ที่แสงน้อยดี this ขึ้น happens with a single tap of the shutter. เพียง This แค่ is การกด one 1 ครั้ง seriously เท่านั้น smart นะครับ camera. But even though the camera on the OnePlus 7 Pro captures stunning amounts of resolution and detail, now that matters if your shot is autofocus. So we have developed a new 3-point autofocus system. อ่า It automatically switches between PDAF, อันนี้ก็จะเป็น CEF, and โหมดของ laser การ focusing method to help you capture the decisive. โฟกัสภาพนะครับผมก็เป็น CAF Like I said at the PDAF แล้ว beginning, ก็เป็นเลเซอร์นะครับ our new triple ใช้เลเซอร์ในการ camera is the best สแกน camera ไม่ในการ we've ถ่าย ever made, but also one of the best cameras on any smartphone. อืม We นี่ก็เป็นการ received an outstanding โม้ score นั่นเอง from นะ DxO Mark, an independent leading authority when it โม้ comes to ว่าแบบว่าเขาเนี่ยได้คะแนนเยอะนะครับผมก็เป็นธรรมดาของทุกค่ายนะครับทาง Android We are เขา proud ได้ of คะแนน this ที่ achievement. In fact, it's the second highest score 111 ซึ่ง DxO บางคน Mark อาจจะ has ไม่ ever เชื่อ recorded, DxO ด้วยนะครับ เพ and ราะว่า just 1 point short of เขา the รู้สึก first ว่า place. มันก็ไม่ได้ It's เท always ส next อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยแบบ But seriously, ชอบ benchmark ที่จะ aside, at the end ไม่ of ได้ the ดู day, คะแนน you're อะไร now แบบ shooting นั้นนะ test charts. สวัสดีคน You're ดู out นะ there ครับผม documenting 3 your คน favorite moments ขอบคุณที่เข้า with ดู the มานะครับ with the camera that's always with you. And for that, I'm honored to bring National Geographic photographer Carlton Ward Jr. on stage. อันนี้เขาเชิญช่างภาพจาก National Geographic ออกมานะครับผมมาพูดถึงการใช้งานกล้องตัวนี้ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับผมนี่ช่างภาพ Thank ของ you, National Zach, Geographic and thank you all Carlton forนะครับผม being here this morning. My name's Carlton Ward Jr., and I'm a conservation photographer with National Geographic magazine. I'm also a native Floridian. Anybody else from Florida in the house today? All right, nice.
So it's a pleasure to be here with you to share some of my วันนี้เขา exciting จะมา adventures พูด with เกี่ยว the กับ OnePlus กล้อง 7 ของ Pro. OnePlus 7 Now Pro last นะครับผม month I had a chance to เรื่อง spend แร a กเลย week เนี่ย on assignment going เขา to ก็ a dozen locations showing off ไป some of ถ่าย my favorite มา places ใน in Wild Florida. หลายๆที่ And นะ I ครับ did ผม this only with one compact, capable, and highly versatile camera. It also happens to be a smartphone. อัน Now I'm นี้ going to share some of those adventures with you as seen through the lens of the OnePlus 7 Pro. Dry Starting in the Dry Tortugas, อ๋อ 70 miles west of Key West, where the Gulf of Mexico and the Atlantic Ocean come together. อืม I went there flying in a Cessna อ๋อ นี่ 172 เขาบอกว่าเขา airplane นั่งเครื่องบิน and ไป was นะ able ครับ to capture แล้วก็ some ไป incredible ถ่ายภาพ detail นี้มา as seen from above. Using the Pro mode, I was able to maintain a เขาใช้ Pro purposefully mode high shutter speed to make sure there was no blur, even when I'm traveling at 100 miles an hour with the window open. Slightly nervous about dropping this prototype camera down into the Atlantic. เขาบอกว่าเขาเนี่ย On ขึ้น my เครื่อง way บินไป back, แล้ว I ก็ got to fly ลอง over ใช้ another shutter place, speed and this แบบ is the ต่างๆ ให้ภาพออกมา 10,000 ไม่เบลอใน Islands National Pro Wildlife Mode นะครับผม Refuge ก็คือ National โหมด Pro นั่นเอง Making นะ a ครับ vertical ก็จะสามารถปรับได้หลาย ๆ อย่างที่เขาบอกว่า 3 times camera mode. กล้องตัวที่เขาใช้เนี่ยเป็นกล้องเทเลของทาง 7 Pro นะครับผมก็ได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวที่เขาใช้เนี่ยยังเป็นโปรโตไทป์นะครับผมหรือว่ายังเป็นตัวทดสอบอยู่นั่นเอง Well, ก็ actually, still ถือว่า here ทำออกมาได้ดีนะครับผม in the Dry Tortugas. I อันนี้ also จะ was เป็น able เล to นส์ capture some Ultra surprising Wide low light pictures. This is using the อ๋ออันนี้เขาบอกว่า f1.6 feature of the standard lens. And by also using Pro Mode, I was able to keep the shutter speed high. I'm traveling fast, but still able to capture a beautiful low light picture, keeping the ISO relatively low. อ๋อเขาก็เป็นการใช้ shutter speed ที่ Coming ต่ำล back งมา down to water level, I'd แล้ว like ก็ to point out this picture is taking me into new เพื่อที่จะ territory. เก็บ ISO ที่ยังดีอยู่ลดน้อยได้นะครับผมแล้วก็ได้ภาพในที่แสงน้อยที่ออกมาดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ Zoom lens is actually a game changer. I shot a lot of more detailed pictures and then ultimately decided to switch back to the one-time zoom lens because I was able to put this animal in its natural context. The HDR mode came on here and it actually helped me maintain detail in the bright face of the feathers as well as detail throughout the shadows. อันนี้เขาบอกว่า Staying along the Gulf Coast, our next stop is a place called Charlotte Harbor, where you have this beautiful mangrove-lined coastline, and it's a great place to get out and explore and push the capabilities. Here we have a situation where the full ส่วนใหญ่ moon is ช่างภาพ rising คนนี้เขาจะใช้ behind this โหมด historic Pro still ของ house. ทาง 7 Pro By นะครับ getting ผ a ม low camera angle, using again that 3 times telephoto อั perspective, น I was นี้ able to do a รูปบ้าน photograph รูป where นี้ the นะ moon ผม is ก็จะเป็นการ actually registering as a ใช้ significant element. เลนส์เทเลนะครับผมในการเก็บมา As the sun started to fade, at least 1/2 hour after sunset, this is a handheld picture only under moonlight. เขาบอกว่า Again, I used the ใน Pro ที่ mode. I was able ตอน to กลางคืนเนี่ย specify เขาก็ my ใช้ shutter speed and my aperture. I was hand-holding it at เพียงแค่ 10 มือ per ของเขา second เท่า for นั้นนะ optimal ไม่ได้ใช้ขาตั้งใด ๆ ในการ stabilization, ถ่าย kept ภาพ things ตอนกลางคืนภาพ sharp. นี้ But importantly, the ซึ่ง ISO was all the way จริงๆผมอยาก down เห็นไฟล์ภาพเต็มๆเลย under มากกว่า ISO ว่า 400, so you ดี still เทล have เป็นยังไงอะไรยังไง incredible แต่ก็ detail จากที่ดูตรง on นี้ this ก็ถือว่า handheld สวย low light moonlit photograph. ในระดับที่ Now we're taking ใช้ a ได้ trip นะ into Florida's อันนี้ interior. ก็พูดถึง I love to show off places that people don't การ necessarily ถ่าย know about. ในส่วน In this ของ area called La Belle, is in the middle of its April อันนี้ season น่าจะเป็นเลน harvest. ส์ And here we normal have ไม่ this ก็ ultra wide นะผ great มเป็นเลนส์ scene wide where ไม่ we ก็ can ultra look at wide the rich ส่วนนี้ก็ detail จะเป็นโหมด created by the standard lens portrait นะครับผม all the way from the portrait foreground to the background. Then I was able to kick the camera over into portrait mode and create a portrait that looks จะ like เห็น it ว่า was ตรงนี้ shot เนี่ยตรง on a full sensor เชือกที่ออกไป DSLR เนี่ย mirrorless ก็ camera ยัง with ถูก a ตัด fast อยู่นะครับ aperture ผม telephoto lens. ยังถูกกินไปอยู่ Quite incredible results. แต่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานปก My ติ adventure ของการ continued ใช้โหมด into the portrait swamps นะครับผม near Naples, a place called Corkscrew Swamp, which has a tremendous amount of biological diversity. I was able to explore the minute details of some of the wildlife and plant life, including these brand new spring ferns coming into bloom. I used the 3-time zoom feature again to get incredible magnification and isolate that subject from the background. อืม Now this next series is the chance I really had to test and push the camera's capabilities. I went to Hillsborough River State Park, which is an amazing place just north of Tampa. And my purpose here was to try to do some long exposure photographs. อ๋อนี่เขาใช้ This is the scene การ as you would see ดึง it ชัตเตอร์แบบยาว maybe ๆนะ with ผ a มโดยวางบน typical ขา camera ตั้ง phone. But by using the เพื่อ unique จะถ่ายน้ำตก capabilities of the นะครับผ Pro ม mode, I was able to specify my shutter speed
all the way นี่ down to อัน 10 นี้คือภาพปก seconds. ตินะครับผมส่วนนี้คือ So การใช้ here we are โปรโหมด capturing นะ the ครับผม feeling โหมด of โปร this place นั่นเอง in a way เพื่อ not otherwise ที่จะ possible ถ่าย for users of smartphones. ในส่วนของการ I ultimately settled ลาก on vertical น้ำนะครับผมแบบ composition, which I ยาว really thought fit the energy well from นั่นเอ the ง scene. อืม And I was truly blown away by the level of detail that you're able to see when you zoom into the rocks and into the vegetation. โอเค I finished my journey down closer to Miami. I got to go out and แล้วเขาบอก explore ว่าเขาไป Biscayne Bay. สิ้น And สุ as ด the sun การ started to set, ลองเทส and as ครั้งนี้ we ที่ motored the boat back towards นิวเจอร์ซีย์นะครับ downtown Miami, I was able to capture ที่ this ไมอามี่ image where we're juxtaposing the historic stilt house อันนี้ก็น่า against จะ the เป็น new and fresh burgeoning skyline of downtown Miami. Again, we're using a 3x zoom mode on this picture, อัน and นี้ใช้เทเล using นะครับ the 2x zoom available on other smartphones, you would hardly see that Miami skyline in the picture. So really opening up a new set of creative tools here. After the sun had set, I worked a little bit more testing the low light capabilities and was แล้ว able เขา to ก็ยังเห็น capture ในส่วนของ beauty of ที่ this แสงน้อย scene, the นะครับผม lighthouse, and อี then ก a นิด little หน่อย bit further up the coast to do another long exposure where I could capture the feeling of the Atlantic Ocean washing over this limestone reef. So this was a crazy adventure for me, and I'm truly impressed by the results. As a professional photographer, my top goal in a camera is to empower me to capture natural moments as artfully as possible without slowing me down. I was truly surprised how well the Oneplus 7 Pro integrated into my creative process. Before I went on this trip, I expected I was going to miss my professional cameras more than I did. But the Oneplus 7 Pro allowed me to translate my vision into lasting photographs with a level of quality and detail that truly amazed me. I hope that you are inspired by the beauty of nature and the level of photography that is possible with the Oneplus 7 Pro. Thank you. อันนี้ก็เป็นการพูดจบนะครับผมก็เป็นการชื่นชมว่าแบบว่ากล้องดีแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับผม Thanks, Carlton. Those are some spectacular photos. Great work. Overall, the camera on the OnePlus 7 Pro is our most advanced and capable camera yet. มีกล้อง3 One ตัว that delivers outstanding 16 image Ultra Wide quality 48 at Wide every นะครับผม focal length. แล้วก็ We can't wait to see the photos you ซูม would take 3 with เท่า this camera. เป็น8ล้านพิกเซลนะครับ And now, let's move on to performance. Was there ever any doubt? The OnePlus 7 Pro is built on the latest Qualcomm Snapdragon ใช้ 855 mobile 855 platform. นะครับผมปก It ติ has an octa-core Cryo CPU processor 7 นาโน running เม on ตร a new 7 nanometer chipset. Overall, it's 45% faster and consumes 20% less power than the previous generation อันนี้ CPU. สไลด์นี่ An Adreno 640 GPU มีความคล้ายกับค่ายผลไม้ค่ายหนึ่งนะครับ performance over the last gen GPU, while also managing to be 30% more power efficient. อันนี้ก็ Our แรง partnership กว่า with 845 นะครับ Qualcomm ผม allows ประมา us ณ to provide our 20% ในส่วน users ของ with the กรา fastest ฟิก and most นะครับผมชิป powerful กราฟิกใน flagship การเล่นเกม experience on ต่าง the ๆอะไรแบบ planet. นี้นะ And when it comes to RAM, you can now พูด equip ถึง the RAM 7 นะครับผม Pro with up to 12 gigabytes of RAM. 12 กิก This อย่าง means ที่ you บอกไป can ใน run รุ่น more apps 256 กิกะไบต์นะครับผม simultaneously without เขาให้แรงมาถึ experiencing ง 12 lag, เลยทีเดียว stuttering, or reduced performance. And to put that RAM to use, we have also developed a feature called RAM Boost, which configures the available RAM on your smartphone to เหมือนพอ preload รู้ your ว่า most แบบ frequently used พอ apps ที่จะ and ต้องเล่น games. เกมเนี่ย Now, this means ก็จะปรับ you will spend far การ less ใช้งานแรม looking at the loading ให้ screen มากขึ้นนะ and ผม far more time with your favorite apps and games. So not only we are offering more RAM, ถือว่า but ขอ that บาง RAM มาก is นะ now โทรศัพท์ smarter and รุ่นนี้ works in the background to ensure the apps and games launch more seamlessly. In fact, you can run up to 64 apps simultaneously with the RAM boost, far more than other flagship smartphones. The OnePlus 7 Pro is also the first mainstream smartphone to use the latest UFS 3.0 technology, นี่ก็เป็น which brings up to หน่วยความจำนะครับผม 79% UFS faster 3.0 นั่นเองก็คือจะเร็วกว่า 2.1 79% อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะผม You ก็ compare the 7 ประหยัดไฟ Pro กว่าด้วย with up เร็ว to กว่าด้วยนะครับผม 256 gigabytes of ultra-fast UFS 3.0 storage for the better multitasking experience with fewer interruptions or drop frames when you're using that big 90 Hz display. But what does it mean in practice? It means games like PUBG Mobile
installs on the 7 Pro in just 6 seconds, while the same tab take over 30 seconds to complete on competing Android ก็อันนี้เขาบอกว่าติดตั้งเกมต่างๆเช่น PUBG เนี่ยได้เร็วขึ้นถึง 5 เท่านะครับผมก็อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ด้วยนั่นเองนะครับว่าสัญญาณดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ใช้ระบบ Liquid Cooling The new System นะค liquid รับ cooling system allows for better thermal management during extended gaming sessions. It's a feature commonly found on gaming phones that we're bringing to the OnePlus 7 Pro. And on the power front, everything runs แบตให้ on มา our ที่ largest 4,000 ever นะครับผม 4,000 milliamp per hour battery. This is an all-day ก็ถือว่า device เพียงพอนะค with รับ a ผม battery that keeps you away ใน from การใช้ outdoor. งานถ้ามันมีการ manage ในส่วนของพลังงานการใช้งานต่างๆได้ดีเนี่ยก็ Only this time จะ it's ทำได้ดี even นะผมแล้วก็จะ faster มาพร้อม than กับระบบ before. Fast Charge หรือว่า Warp Charge นั่ Up นเอง 38% compared to our previous devices. In fact, you only need to ที่ charge 30 วัตต์นะครับผม 20 minutes to get to around 50%. 20 นาทีได้ 50% นะครับผมที่แบบ 4,000 มิลลิแอมป์ Now you can just charge in the morning, and when you're ready to head out the door, so is the OnePlus 7 Pro. Or you can charge on the go with our new Warp Charge car charger. And when it comes to charging while gaming, Warp Charge has you covered as well. Whether you're playing Candy Crush or PUBG, you can plug in and keep playing. It only takes around half an hour to get to 50%. เขาบอกว่าถ้าคุณต้องการที่จะเล่นเกมหรือทำอะไรเนี่ย Performance-wise, คุณสามารถ it's ชาร์จ everything ได้ you can expect from นะครับผม OnePlus. ไวกว่า A S10 เมื่อ powerful กี้นะ set of features that contribute to a core แล้วก็จะมา flagship ที่แรม experience. 6 8 But how do you move 12 beyond that? น่าจะตามความจุ How นะ do ครั you บผม turn ว่า a core คุณเลือก flagship ความจุที่ experience เท่าไหร่อะไร into แบบนี้เนาะ something that's more than the sum of its parts? The answer lies in the details. Now, the next thing I'm going to talk about is something people has always asked for. อันนี้เป็นลำโพงสเตอริโอ Dual นะครับผม speaker are coming to the OnePlus 7 Pro. And ลำ check โพ it ง out. อยู่2ข้างอันนี้ต้องดูว่าลำโพงอยู่ตรงขีดด้านบน1 อันนะครับผมอันนี้เขาเทสบอกว่าถ้ามีลำโพงด้านเดียวเป็นยังไงแต่พอเป็นลำโพงคู่ก็จะได้เสียงที่มีมิติมากขึ้นประมาณนั้นนะครับแต่ลำโพงผมเหมือนจะอยู่ข้างล่างเนาะไม่ได้อยู่ตรงขีดสีดำ And of course, we didn't just boost the signal to the receiver and leave it at that. This isn't a speaker and receiver combo we're calling a dual speaker system. This is a true dual speaker system that sounds powerful and balanced. It plays louder as well, with 90% less distortion than our previous devices, and offers real stereo separation. We even joined forces with Dolby Laboratories to bring you Dolby Atmos sound so you can enjoy it. มี Dolby Atmos มาให้นะครับ Yeah, so you can enjoy the lifelike, three-dimensional sound quality straight from your phone, with a wider soundstage that feels more engaging and immersive. It's perfect for music lovers, cinephiles, and gamers alike. The 7 Pro also has a new feature called Haptic Evaporation. อันนี้ก็ It's จะเป็น an industry-leading คล้ายๆกับ horizontal vibration motor การ that วัด activates การ when you receive calls, กด texts, นะครับผม and ก็จะมีการ notifications. สั่นขึ้น We มา increase the size of the motor so that it can deliver a stronger and more precise response. It doesn't feel like a typing on glass. It feels like you are actually pressing down on each individual key. The OnePlus 7 Pro is not only the most powerful flagship we've ever created, it is also the most refined and with useful features designed to enhance every part of your smartphone experience. It's a true do-everything device that just happens to run our most beloved Android operating system, and that's Oxygen OS. And what can we say? มาพร้อมกับ Oxygen OS is the Oxygen best OS นะครับผม Android ก็คือ operating เขา system บอกว่า around, เขาเป็น even surpassing stock เรียกว่า Android. At OnePlus, เรียกว่าอะไร we're ดี focused ที่สุด our efforts on นะครับผม building ใน software that OS makes ของ sense. ทั้งหมด That means นะครับผม software ลื่นสุด that maximizes ดีสุด performance and stability while minimizing power consumption. I mean, software that doesn't contain duplicate apps or unnecessary bloatware. We don't want to build apps that compete with third-party developers. There's already a whole library of apps you know and love. With Oxygen OS, we want to provide you
with an essential software experience that focuses on the most important things, like a user interface that's intuitive and simple to use, or reduce the loading times for your favorite apps. And we're committed to bring the latest feature and updates to Oxygen OS. In fact, we're among the first to bring Android Pie to the OnePlus 6 and 6T, and we're continuing to support our devices with the 2 years นี่ก็คือเขาบอกว่าเขาจะซัพพอร์ตทั่วไปเนี่ยในการอัปเดต2 ปีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ security ด้านความปลอดภัยความปลอดภัยเนี่ย3 ปีนะครับมาพร้อมกับ Oxygen 9.5 นะครับผมก็จะซัพพอร์ตจอ 90 Hz นะครับผม Zen Mode การแคปเจอร์หน้าจอนะครับผมแล้วก็ navigation gesture ก็น่าจะเป็นการทำ smoother and more intuitive ก็จะเป็นการนำทางต่างๆนะครับผม allow users to take full screen recording without any software overlays. You can adjust the video resolution and even choose the audio input. User can toggle between the microphone audio or direct the internal audio from the 7 Pro. ก็คือเขาบอกว่าสามารถบันทึกหน้าจออัดเสียงภายนอกก็คือเสียงเราบวกเสียงหน้าจอแล้วก็เสียงในเกมเนี่ยได้เลยนะผมพร้อมๆกันแล้วก็นี่ร่วมกับ Haptic Mode นะผมก็จะเป็นการเอา Gaming Gear เนี่ยมาใช้งานกับตัวเกมได้นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็จะมีโหมดอื่นๆอีก This next feature is something we developed to help user build healthier smartphone habits, and we're calling it Zen Mode. นี่คือ Zen Mode นะครับผม Zen Mode, just open the app, and for the next 20 minutes, 2 คนนะครับผมตอน only นี้ด้ว be ย able to do 3 things: receive phone calls, make emergency calls, and use the camera function. We have always believed that technology should serve you, not the other way around. Zen Mode gives user a simple but powerful way to disengage from their smartphone. Oxygen OS continues to deliver the best software น่าจะ experience เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน It's ต่าง smartly designed ๆได้นาน software ขึ้นดีขึ้น that's ประมาณนี้เนาะ capable of fully leveraging the state-of-the-art hardware on the OnePlus 7 Pro. And now, let me invite Kyle back on stage to tell you more about our latest device. เขาขอเชิญคนแรกที่ขึ้นมาเมื่อกี้ Thanks, Zach. ครับ All right. We've been saying it all day. This is our most complete and compelling smartphone with the smoothest and most immersive display you're going to see. อันนี้น่าจะพูดต่อในส่วนของ Oxygen OS นะครับผม To sum things up, let's play a short video just to show you what are the best things about OnePlus 7 Pro. เขาจะเอาวิดีโอสั้นๆให้ดูเกี่ยวกับ OnePlus 7 Pro It all ไปดูกันค starts รับ before you wake. Introducing the OnePlus 7 Pro. We set out to create a fully captivating experience with powerful Dolby Atmos sound from ลำโพง top to ข้างล่าง bottom จะเห็นว่ามีลำโพง and เป็น an ข้างล่างอี immersive กตัวหนึง display นะค that รับ redefines the มันจะอยู่ pure ตรงขอบ bezels on mobile devices. ขอบจอสีดำตรงนั้นนะ Couple that with a 90 Hz refresh rate ก็ and จะ you บอกว่า can scroll เป็นจอ smoothly through your 90 favorite Hz apps. นะครับผมทำให้ฟีลลิ่งการใช้ต่างๆดีขึ้น Or play the most intense mobile games available with no compromises. That's because we put more computing power into this device than ever before. Now you can move seamlessly between apps with software that anticipates your next move. Our adaptive brightness feature gives your eyes the least อัน strenuous นี้ก็จะเป็น experience possible. การแจ้งเตือนขอบเครื่องนั่นเองกล้องนะครับ No ผม matter the shot or scene, the OnePlus 7 Pro is up to the task. มีโหมดซูมโหมด wide อัลตร้า wide เก็บไม่ครบแล้วก็มีอัล That's ตร้า wide because อะไร we've แบบนี้ added 3 rear camera lenses to make sure you're capable of กล้อง catching every 3 ตัว moment. เทเล1 And of 48 wide course, 1 we didn't forget แล้ว the ก็อัลตร้า selfie wide camera. กล้องหน้าแบบ pop up Power through your day and night worry-free. Because Go, with walk one charge, shot, you're good to go in then 20 minutes. That means your phone is ready before you are. 20 นาที 50% นะครับ And the camera capabilities don't diminish when the sun goes down. Thanks to our Nightscape feature, you'll be able to take gorgeous photographs no matter the time of day. นี่ก็คือเขาบอกว่าถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี แล้วก็มาพร้อมกับสี3 สี สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็ทองนั่นเอง All right, so let's I know you guys are impatient, so let's get to some of the details you guys care the most about. โทษทีคนดูด้วยนะครับผม OnePlus 7 Pro will come ถ้ายังอยู่ with กันนะ 3 ฮะ finishes: Nebula Blue, Mirror Gray, and Mirror coming in Gray a month in June, Almond.
One thing we didn't talk about จ was ริงๆสีนี้ accessories. เขาจะ You พูดว่า guys เป็น know ออก we แนว put the same เทา care ดำนะครับ detail into the เป็นเทา accessories ดำมากกว่า flagship smartphone. แล้วก็เป็นการ Rest assured, a new ขาย line of อุปกรณ์เสริม cases, เช่นเคย screen ก็จะมี protectors เคส for แบบ the ต่าง 7 ๆ เหมือน Pro, ตอน 6T and นั่นเอ also งนะครับ popular accessories such as the warp card แล้วก็มี warp charge แบบชาร์จในรถได้ online. นะครับผม Now, last one product we also want to talk to you guys about today that's new. อีกหนึ่ง It's product an ที่เขาจะ update พู to ด one of our most popular products we've had before. And one of the products that's been so popular, we've actually, to be honest, had trouble keeping up with the demand. So you guys are probably guessing it's Bullets Wireless. อันนี้ก็จะเป็นหู OnePlus, ฟัง despite the fact that Bullets Wireless have been very,เป็น very, very wireless well นะครับผม received, it's about never settle, right? So we're proud to announce today an update and to be launching our Bullets Wireless 2. เป็นรุ่น 2 These นะ are ครับ all ผม new, and they're เป็น new หูฟัง because our ไร้ engineers สายรุ่น went back to the drawing 2 board เชื่อม and ต่อผ่าน broke บลู down ทูธ into นั่นเอง total redesign on the นะครับผม product. ชื่อ Turn Bullet something that's Wireless already great 2 นะครับ into something that's really, truly special. Most earphones on the market have standard dynamic drivers, which are good for bass, right? They can deliver good bass, but when it comes to some of the detail on highs and mids, sometimes the clarity's lacking. So on Bullets Wireless 2, they have a balanced triple armature drivers. They're going to deliver extraordinary amount of detail and clarity from the sound standpoint. อันนี้ก็จะทำให้แบบว่ามีเสียงที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขนาดของตัวไดเวอร์เนี่ยอยู่ที่10นะครับผมมิลลิเมตรนะครับให้เสียงที่คมชัดดีขึ้นนะครับผมมีเบสมีอะไรที่ดีขึ้น And one thing we didn't mention that was really popular about Bullets Wireless 1 is charging. So warp charging has been applied to these, and what it อันนี้ means ก็ is คือ you get ต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมด10 ชั่วโมงนะครับผม So 10-minute charge, 10 hours of playback. การชาร์จ And ใช้ on ได้ a full 10 ชั่วโมง charge, 14 hours of music overall. So in addition, Bullets Wireless 2 come with a host of other smart features that will help user experience. มีบลูทูธ 5 นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อได้ดีนะครับผมแล้วก็ Quick Pair นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นฟังก์ชันของ Google หรือเปล่าแล้วก็รองรับ aptX นะครับผมของ Qualcomm HD นะครับผมแล้วก็รองรับ Google Assistant นั่นเอง แล้วก็เชื่อมต่อได้ 2 อุปกรณ์ภายใน 1 หูฟังนะครับผมก็คือสมมติว่าเราเชื่อมโทรศัพท์1เชื่อมคอมพิวเตอร์ของเราอีก1นะครับผมก็สามารถสลับใช้งานกันได้ในการเชื่อมต่อราคา99 เหรียญนะครับผม99 เหรียญก็จะประมาณ 3,100 บาทของบ้านเรานะผมก็ขายในไทยอาจจะ 3,200 3,300 อะไรแบบนี้ครับไม่เกิน 3,500 เนาะ So coming to the end here. Here's the spec sheet for the OnePlus 7 Pro. อันนี้ก็จะเป็นสเปคของ OnePlus 7 Pro นะครับผมจอ 90 Hz แบบ OLED นะครับผมความละเอียด 2K แล้วก็มีในโหมดนะครับคาเมราแล้วก็ USB 3.0 แต่เป็นกัน855นะครับAll right, I heard between 750 and 1,000 around the room, right? No? Who said? All right, so the OnePlus 7 Pro will start at retail price of today $669. All right. ขายในราคา669 And again, this is the best เหรียญ smartphone นะครั you're บ going ผ to ม see in 2019, okay? ก็คือ It'll come in 3 other 21,000 variants. 6 กิก128 12 กิก256นะครับผมแล้วก็8 กิก256 All right, so visit OnePlus.com for Canadian 669 prices. ถึง 749 One thing 749 that's เนี่ย also new, okay, is we're also launching ถ้า a ราคา trade-in ไทยก็น่าจะ program this year for the first time. 25,000 ไม่เกินนะครับผม You ถือ can ว่าคุ้ม trade in นะ any eligible device เนี่ยสามารถเอาโทร and ศัพท์ของ apply คุณ that ไม่ value ว่าจะเป็น to a OnePlus 7 OnePlus Pro. Apple Okay? All Samsung major brands Google are LG included, HTC of course, Motorola including Sony อะไรก็ OnePlus, แล้วแต่นะครับ and all ในแบรน OnePlus ด์เหล่านี้ devices มา included เทิร์น all the way ได้ back to the นะครับ OnePlus 1. Okay? In addition, we talked about display today, เทิร์น and แล้ว we ก็เหมือน hate แบบ for it เป็ to นส่วนล happen, ดใน but การซื้อ if something OnePlus were to 7 happen to นั่นเอ your ง screen, we've got you covered. For anybody that gets a device between starting now until the end of อัน May, นี้เป็นเกี่ยวกับโปร you แกร can มใน save การ up to พูดถึง 50% on เรื่อ our งของการ 6-month screen ประกันจอ protection แตก plan. นะครับ So visit OnePlus.com to learn more about our trade-in program and our screen protection program. All right, ก็ most คือคุณสามารถไป important, ดูข้อมูล okay, เพิ่มเติมได้ที่ information you really need to know. OnePlus.com OnePlus 7 Pro will go on นะครับ sale หรือ this ว่าเว็บ Friday the Official ของทาง 17th OnePlus นั่นเอง at T-Mobile stores across the United States อันนี้ก็ and คือ T-Mobile.com. เปิดในสหรัฐ Also วันที่ important to note, 17 นะครับผม T-Mobile 17 ก็ will be คือ offering a special วัน zero ศุกร์ down, 0% นี้นั่นเอง financing. นะครับ It's the only place you can get it. So really great 10 โม special ง launch offer.
In addition, of course, you can also get it at oneplus.com this Friday at 10 a.m. as well for everybody across. สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ Okay, and also Bullets Wireless will be available on Friday as well. So a lot of you guys here today, though, I think may not want to wait till Friday. Okay. So for those of you guys in New York, you guys are in a special situation because this afternoon you can join us over the T-Mobile Signature Store, just over in Midtown, about a 15-minute walk, and you can be you will be the first people in the world to get your hands on the OnePlus 7 Pro. Okay. In addition, tomorrow, for those of you not in New York, across the rest of the U.S., at the 5 other T-Mobile Signature stores, you'll also get a chance tomorrow to be the first people to get your hands on the OnePlus 7 Pro. So go online to learn more information about that. Okay? So that's it for the OnePlus 7 Pro. I'd like to thank everybody for joining online and also thank everybody for joining here in person. And for those of you guys in person, you guys have been patient, and I know you're ready to get to it. So behind me is the Experience Center. We'll raise the curtains. ที่เหลือน่าจะเป็น And you guys can การ go ให้ check ดู it out เค for รื่องนะ yourself. ผม OnePlus So 7 thanks Pro for your time today. แล้วก็ And น่าจะมี remember, OnePlus 7 ที่ never สเปค settle. Thanks, guys. ดรอปลงมาเช่นอาจจะเป็นหน้าจอ60 เฮิร์ตซ์หรือว่าส่วนอื่นที่ดรอปลงมานะครับผมอาจจะเป็นลำโพงเป็นโมโนไม่ได้เป็นสเตอริโอหรือเปล่าเป็นข้างเดียวอะไรแบบนี้แล้วผมก็ต้อง Ladies and gentlemen, we invite you to ข้อ make มู your ล way to the นะครับ demo areas กัน at ใน this time to เว็บ experience the OnePlus OnePlus 7 Pro ได้ for เลย yourself. นะครับผม Thank you. เราไปดูข้อมูลกันในเว็บ OnePlus กันนะครับโอเคมันเห็นอยู่ไหมเอ่ยโอเคเห็นนะ OnePlus โอเคเลื่อนมอนะครับผมอันนี้คือเปิดตัวไปแล้วนะครับผมมี 5G ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอื่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Oxygen OS จะเปิดให้อัปเดตตอนไหนโค้ดเบต้านะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะพูดถึงฟีเจอร์ที่พูดไปในงานแล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มมั้ย Live Stream Pop Up Event 5G Video News Pro Edit โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ข้อมูลก็ตามที่ในงานได้บอกเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมถ้ายังไม่ได้ติดตามนะผมสามารถติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วก็กดติดตามกันได้เช่นกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่เป็นการสรุปงานเปิดตัวครั้งนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนเครื่อง OnePlus 7 จริงๆเนี่ยจะได้มารีวิวหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมแต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะเอามารีวิวแน่นอนนะครับผมโอเคอันนี้ก่อนจากไปก็บอกว่าสามารถใช้ 5G ได้ใน OnePlus 7 Pro นั่นเองนะครับผมสำหรับ OnePlus 7 Pro นะครับผมแต่สำหรับ OnePlus 7 น่าจะใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็จะมีคลิปสรุปมาอีกทีแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับTill I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the
packs the latest and most powerful chipset, Snapdragon 855. It also houses 48 megapixel primary sensor IMX586, which will allow you to take the most wonderful photos. And the best of all, with your dual Dolby Atmos speakers, your sweet spot is now wherever you are. So I hope you'll love OnePlus 7. I know we do. And now please welcome back to stage Carl. โอเคครับอันนี้ก็เมื่อกี้ผมเพิ่งมาสังเกตเห็นว่ามันมีต่อนะครับ So how do you guys like the OnePlus 7? โอเค Here at OnePlus, we put consumers อันนี้ก็คือ OnePlus 7 นะครับผม OnePlus ตัวที่เป็น And there's another 7 company นั่นเอง that shares that same philosophy. And perhaps that's why we've been able to have such a fruitful partnership here in India ever since we entered. They played a major role in the success of OnePlus. So before moving on, I would like to invite my friend Manish, Vice President of Amazon India, to share a few thoughts over our announcements tonight. Thank you, Carl. อันนี้น่าจะพูดถึงราคากันแล้วนะครับผม Good evening, Bengaluru, and a very ที่ลอนดอนนะครับคิดว่า special good evening to the entire OnePlus community. อันนี้เป็นอะไรของ Amazon สักอย่าง We've นะครับ seen ที่อิน Carl เดีย speak about what an awesome year OnePlus has had, especially in India. And as I sat and looked at all the features of the new launch, it truly promises to be another spectacular OnePlus launch. I do want to take this chance to reflect on a journey of 5 years. If you look at the last 5 years for OnePlus in India, there have been 3 things which have been constant. One, an awesome brand called OnePlus. The second, Amazon.in. And third, of course, the OnePlus community. I think the true magic has happened when all 3 of us have come together. So thank you so much. ว่ามี community We มี do อะไร feel ต่าง proud and happy that we've got a chance to partner a brand like OnePlus. And I personally believe that the reason OnePlus and Amazon work very well together is one single reason. OnePlus is a brand which always puts the customer first. Is that right? And we at Amazon are trying really hard to be India's most customer-obsessed company and try and serve every need of every Indian customer. And I think this customer focus is what gets OnePlus and Amazon to work so well together. So thank you for all the support. The last time I was at a launch, we had set some new records. I still remember the OnePlus 6 and the 6T launch. During OnePlus 6, we set a new record in India in terms of the largest number of customers who actually opted for a Notify Me, which just showed the kind of interest people had on the new launch. And it was no surprise that in the last 1 year, and it continues as we speak, both OnePlus 6 and 6T have turned out to be the best-selling premium smartphones, not only in Amazon.in, but in this country. Our partnership, which began with OnePlus 1, is now 5 years old, and I can say it with confidence that we will see new heights with the OnePlus 7 launch and the 7 Pro launch, which we witnessed some parts of it today. So best of luck, and stay tuned for some very, very exciting news which will come up shortly. Thank you so much. แค่นี้นะครับ Thank you, Manish, for your partnership. All right. What's left? Well, we launched a lot of awesome products tonight. But what are they going to cost? First off, we got the Bullet นะครับผมก็ OnePlus 7 น่าจะเปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปดูหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้เป็นตอน7 Pro นะครับ basically high dynamic range. Netflix นะครับ Morning we see something you น่าจะมีโหมดอะไรของ Netflix นะ display made is the outer edge Horizon Bright
and you do the mobile viewing experience. See, 2016, this partner. Jerome from Netflix. Energy. Thanks to work in the morning, we see the level of streaming going up when they so much. อันนี้เป็น Netflix นะครับ Hours has been increased by 72% the OnePlus 6T. Image stability and the user interface. The combination. อันนี้ก็เป็นช่างภาพอีกคนหนึ่งนะครับผมที่ได้ไปลองครับผม So we have sent our camera to the most profound, แล้วก็พูดถึงคะแนนนะครับแซงทั้งหมดนะครับผม Okay, with เมื่อ OnePlus กี้ที่ 6 we ขึ้นมา have introduced อันนี้เขาพูดถึง Google Lens นะครับผม and we have so quick loading times. So instead of our in น่าจะซ้ำกันแล้วนะ better than ever before whilst in that deep gaming session. น่าจะซ้ำกัน OnePlus talking about direction in development to 2 years of audio so time. น่าจะซ้ำกัน Play through your favorite apps no matter. It's the Apple Dolby again because OnePlus where the sound is complete. Well, not Sony because OnePlus 7 variant you would get a whether it's the performance speed, whether it's the app opening or just simply fast showing you with premium. Red is the color. Lava red. You with premium. Pro. Okay. Never continually stop เรามาฟังกันตรงนี้นะครับผม most advanced ขอ smartphone อีก technology. แป๊บหนึ่งนะฮะ We continually look for ways to offer more choices to our consumers in order to satisfy the ever-growing needs of our ever-expanding community. ที่ไม่ให้7 Pro ก่อนหน้านี้ We are committed to providing you with premium products and experiences. And that's why today we are excited. No, scrap that. We are super excited to be able to launch one more device which will help us push this envelope even further. The OnePlus 7. It is the perfect device if you love the design and feel of OnePlus 6T. A OnePlus 7 packs the best technology that we have ever developed. And you could say that this device represents our adventurous spirit. As our mission is always to share the best technology with the world, we would like more of our users to get their hands on our products and experience this technology at all levels. So this is the OnePlus 7. นี่คือOnePlus 7ครับเป็นสีแดงนะครับด้านหลังโค้งนะครับกล้อง2ตัวหน้าจอเป็นหยดน้ำแบบที่หลุดออกมาก่อนอันนี้นะครับลำโพงยาวมากทำไมเหมือนไม่มีขอบล่างเลย Just listening to this upbeat music makes me get the chills, and I don't even have my Bullets Wireless 2 on me yet. Strange. Anyway, aside from the gorgeous mirror gray variant, we are also introducing our brand-new red color variant on OnePlus 7. สีใหม่สีแดง From the lava red on OnePlus 5T to OnePlus 6 red on OnePlus 7. ข้างล่างไม่มีช่องหูฟังนะครับ From the lava red on OnePlus 5T to OnePlus 6 red has become our iconic color. And just like the red in our logo, red is the color of passion, red is the color of action, and red is the color of energy. And we'd like to continue spreading this passionate spirit that red represents to even more of our users. And hopefully this color will become favorite for many of you this summer. As one of our carefully crafted devices, OnePlus 7 has also inherited OnePlus performance DNA. Fast. Because as we all know, the most comfortable side to hold the phone on is always the one on which the speakers are located. Not a problem anymore because with dual stereo speakers on OnePlus 7, now you can really Netflix and chill because even if you block one of your speakers, even if the sound is muffled from one of them, you still have one speaker left from which the sound will flow freely. And if that's not good enough for you, well, we pack dual Dolby Atmos inside OnePlus 7. And I could tell you, with that, sound wraps around you perfectly, whether you're listening to music or watching movies. And best of all, you don't have to wiggle anymore around your phone just to find that sweet spot where the sound is completely immersive. Now that sweet spot is always wherever you are.
You would think that with a different phone variant, you would get a different primary camera. Same for OnePlus. I will not speak how beautiful photos can be on OnePlus 7. I'll just show them to you. The saturation is just perfect. And the OnePlus 7 packs the latest and most powerful chipset, Snapdragon 8. OnePlus 7, absolutely beautiful. It's just perfect. Well, think again, because OnePlus 7 camera packs the same 48 megapixel Sony IMX586 sensor that we packed on OnePlus 7 Pro camera. 48 megapixel primary sensor IMX586, which will allow you to take the most wonderful photos. And the best of all, with your dual Dolby Atmos speakers, your sweet spot is now wherever you are. So, I hope you'll love OnePlus 7. I know we do. Now, please welcome back to stage Carl. Here at OnePlus, and there's another company that Bengaluru and a very โอเคน่าจะไม่ใช่วาร์ปชาร์ตนะครับผมโอเคก็น่าจะจบจริงแล้วแหละอันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ